Hann er komin hérna til mín Helgi Björgvinsson, lausna ráðgjafi hjá Nýherja og hann ætlar að segja mig frá því svona hvernig þetta tölvuski virkar eða hvað er tölvuski og hvað er tölvuski í Nýherja? Já, einmitt. Tölvuski eru þjónustu sem að fólk hefur verið að nota í mörg ára, annars kannski að vera mjög meðvitað það. En það eru þjónustur eins og Gmail og Facebook og Hotmail og LinkedIn og fleiri þjónustur sem að eiga heima í skýinu. Já, og, sem að margir þekkja í dag. Akkurat. En tölvuski Nýherja hins vegar er laust sem er miðum meira á fyrirtækjamarkaðin og er í rauninni í svona einföldustu mynd bara netþjónalega í skýjunu sem að gerir fyrirtækjum kleift að fá aðgang að mjög öflugum miðlægum kerfum án þess að þurfa að fara í fjárfestingar. Þú ætlar að sýna mér samt hvernig þetta virkar og ætlum að kíkja í tölvu og sjá í rauninni hvernig þetta hvernig notenda viðmótið í þessu skýi. Já. Þú ætlar að sýna mér hérna hvernig þessi, þetta skí virkar í rauninni með þann aðgang sem að við erum komnir inn á núna. Já, núna ég sem sagt skráður inn í umhverfið sem við skitaðunur. Já, þetta nú reyndar svona viðmót sem að kannski ekkit allir hafa séð og er svona kannski hugsa þá fyrir þá sem eru talsveit lengra komnir í tölvum og eru kannski vanir netþjónað vinslu ekki satt. Jú, þú þarft svona ákveðna grunnþekkingu í rekstri net umhverfa. Já. Og það má rauninni líka þessu umhverfi við sýndar gagnaver. Það eins og maður sé að koma inn í bara sitt eigi gagnaver með netþjónum, diskageymslum og netbúnaði, allt hérna bara í músinni hjá þér. Já. Má segja. Það fyrsta sem ég ætla að sýna þér hérna hvernig bæti við vélum inn í umhverfið. Já. Vel hérna V-App sem Virtual Appliance. Já. Þá get ég sem sagt valið hérna úr því sem heitir Public Catalog hugbúnað sem að við þjónustaðalinn í herri erum búin að gera aðgengilegan sem eru Windows 2012 og Windows 2008 og CentOS netþjónar. Já, ætla, ein spurning kannski áður við fyrir lengra. Mm-hmm. Hversu öfluga nettengingum mælurum með að sé notuð fyrir þetta? Það mjög misjamt eftir vinslunum sem á eiga sér stað. Já. Fyrir ef við alltaf leitum að tengja þetta við skrifstofuna þína þá þurfum við að meta hvað eru margir notendur sem munum vera að nota kerfið hvers konar kerfið það eru sem vera að reka og svo framvegis en það þarf ekki mjög dýrar tengingar bara að DSL tengingar duga príðilega við þetta já. En ég ætla nú ekki að velja neitt af þessum netþjónum sem er bóðið upp á frá okkur núna heldur ætla ég að sýna þér hérna þetta sem í mínum eigin katalóg hérna já. Og þá var ég búin að búa til, var fyrst búin að setja upp þrjá netþjóna og setja upp á þeim sem sagt. Þetta eru þá tveir netþjónar með Internet Information Service, svona webþjóni og svo einn með SQL, gagnagrunnsþjónustu. Ég var búin að setja þetta upp og raða þessu öllu saman, þannig að þetta vinnum sem eitt heilstætt kerfi. Og þannig get ég búið til mínar eigin lausnir í katalógin. Já. Og ég gefði þessu bara eitthvað nafn og vel bara defaultin hérna í hvaða diska lausn ég vil hafa undir þessu og svo framvegis. Já. Og allt bara sjálfgefið hér. Já, þú gerðir nú ekki mikið, það bara ít að next og haldur bara áfram. Já, það oftast dýr það að Já. Velja bara default stillingarnar eða sjálfgefnu stillingarnar. Og þarna fáum við eitthvað upp á skjáin. Já, þannig er núna verið að búa þetta umhverfi til og það tekur svona 3-4 mínútur, ein vél er cirka réttum mínútu. Já, og meðan að þetta er að útbúast að þá er hægt að vinna aðra vinslu bara í vélinni eða ekki? Jú, hérna ég til dæmis með annað svona virtual appliance, í þessu tilfelli bara eitt sýndar þjónni því appliance. Já. Og getur farið hérna inn í það. Og sjáum það hérna, það ein vél í því og ég búin að setja þessa vél hérna upp líka, búin að tengjast henni með svona skjátengingu hér. Já. Og við sjáum að þessari vél 2 gigabæta minni og einn örgjörfi hér. En núna til dæmis einhver markaðsetning í gangi, þannig að ég á von á auknu álagi. Og þá fer ég hérna bara inn í vélina hérna í stjórnkerfinu hjá mér og
bara fer úr einum örgjörfa hérna upp í 7.4 já. Og tek minnið úr 2 gigabætum upp í 8 og smetla á OK En að hafa þetta bara hreinlega í alltaf í botni maður þá að greiða meira fyrir Já, þá myndi ég vera að borga fyrir það allan tíman Já. Og núna sjáum við það er komin þarna 4 örgjörfa hérna inn í vélina og 8 gigabæta minni Já, en fyrir þá sem að kannski ég vilja læra að nota þetta og vilja tilhengja sér þetta að er þá hægt að læra þetta á netinu eða námskeið eða? Já, við erum alltaf með kennslumyndband á netinu fyrir allar algengustu aðgerðir í kerfinu og leggjum mikið upp úr því að koma svona þekkingu til viðskiptavina á sem aðgengilegastan hátt en svo bjóðum við að sjálfsögðu upp að það líka hjálpa viðskiptavinum á stað og erum með ráðgjafa sem að aðstoða viðskiptavinu við átta sig á hérna hvernig best að mæta þeirra þörfum og annað þess að þar núna ég komin hérna inn í netbúnaðin sem að fylgir lausninni, hér eru þjónustur eins og DHCP og NAT og eldveggur sem að eru nú svona þjónustur sem að þeir sem að þekki eitthvað til í þessum bransa eru velkunnugir hérna loadbalancer eða álagsjöfnunarbúnaður sem að hentar mjög vel til þess að jafna álag inn á vefþjóna til dæmis og hér er svo VPN búnaður sem að hentar mjög vel til þess að tengja þetta við netkerfi fyrirtækja þannig að hérna geti búið til svona VPN eða svona dulkóðað samband inn á skrifstofu viðskiptavinar eða viðskiptavinar geti búið til bara tengt þetta við eldveginn hjá sér með svona dulkóðuðu sambandi og þar með verður þetta eins og bara hluti af hans skrifstofu umhverju þetta nú kannski svona það helst það sem ég vildi sína hérna Núna sjáum við að það komi nýtt virtual appliance hérna með 3 netjónum það stopp núna og núna get ég bara ræst það upp og farið að vinna með það eins og mér hendar Þeir sem vilja kynna sér þetta, þeir getur það farið vandalinn á nýherji.is Nýherji.is, já Já, þá veitum við það, takk fyrir komuna Takk